Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban lej puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio license tan riway khandai pra. Hatu pikwa bagi Jong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan ka regional committee na ka benta ka Ribhoy district kan sa Jong ya ka jingalang beningkong haka arpulai trik ujliu hajar arpulai banya theria tai halor ka jingpen be yo put usam haka wat ka baar na ka benta kishnong ki bahap Hapoh ka time block 2 ki badan hapdeng ka jinga ka japut bat ka jilla Assam. Yakani lai thu do MLA MDC Jong Kamauhati constituency uba Charles Marngar haka jinga krem kila pathai kubor haka arpwaitri ujliu hajar arpulai. Uba Charles Marngar uba long road khot Jong regional committee naga benta ka Ribhoy district balakle do sumbut menteri rangba ka jilla uba preston song ulai thu ba kum uwei ni ki khot Jong regional committee ulakran da ka basai balada long kumnu ru undan bej bat Paidbah bar ka sur Jong Paidbah kan de ka sur ka Jong u barra Hapoh regional committee. Jadi ini kita membaca kerajaan komiti kepada sarkar wajib betul ya. Jika kita lakukan menekan kandur tu, kita postpone mah, kita dah pemlakian. Dia mending kesini ngelayo ke jengtip. Now chairman jangan di regional komiti, deputy chief minister iba presiden song. Hagabai la pentip yang itu kat jangan regional komiti. Bak regional komiti kan long haga apply. But kum uway negin khot jeng regional committee ngala keren daga basai ba nyate dalam kum noru ngandan baru Paidbah kesur ke jong Paidbah kita ke kesur ke jong kebangan ra ke regional committee but kum ba yak na do pasdam bangin bayat bangin do jaga kendo siap jong kita ke stan but kestan Jong ki traditional heads kesenjuk Jong ki hang basnom ke bangi trelang Jong ke border area ke Jong kita ke kestan ke Jong namla bat kelan